Doutór espesialista matan husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Departamentu Matan, halo tratamentu ba komunidade sira iha Covalima mak daudaun ne'e enfrenta problema matan iha Hospital Referál Suai. Ba jornalista sira, xefe Departamentu Matan iha Hospital Guido Valadares, hanesan mós doutór espesiál matan mak halo tratamentu ba pasiente sira iha Hospital Referál Suai, Julia Rosalina Cesar Magno hateten, durante halo tratamentu ne'e, kuaze ema 100 resin ona mak mai konsulta sira-nia matan iha doutór espesialista sira hodi hetan tratamentu. Iha ne'e ami foin hakuuk segunda ne'e. Iha segunda atu pasiente hanesan konsulta de'it, mais de 100 e tal pasiente. 200, ne'e, mas segunda hosi, ohin mós aumenta. Enkuantu xefe departamentu ne'e afirma, pasiente ho problema matan hamutuk ema na'in 100 resin ne'e, doutór espesialista sira foin halo operasaun ba ema na'in 10 resin. Maibé ba kazu katarata nian, iha segunda, komu ami tenke hahú husi pidi konsulta dadeer, ami foin maka halo operasaun iha Lokraik kuaze 33, i fallansu balu tékniku, ami hetan jadi start tarde uitoan. Tarde uitoan, i segunda 13 pasiente, i ami halo, sira halo operasaun katarata ba sira-nia matan, i pasiente sira-ne'e mós balu iha problema matan rua ne'e hotu, ya. Ami opera tiha segunda matan ida, depois tersa hosi mós ami opera na'in 20. Pasiente 20, balu foin maka atu opera, maibé balu mós opera matan rua, ida segunda, ida komesa hosi. Agora ohin iha hosi hanesan planu ne'e, tuir ohin dadeer ne'e, iha pasiente 16, ba pasiente katarata nian, maibé ami foin hahú lima. Entretantu, doutór espesialista matan sira husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Departamentu Matan, halo operasaun matan ba komunidade sira iha munisípiu Covalima, komesa iha segunda-feira, loron 27, to'o kinta-feira, loron 30 semana ne'e. Ekipa kobertura, ba Suai Post.